in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Oratio prima, o Iesu Christe, aeterna docedo te amantium, jubilus excedens omni gaudium et omni desiderium, salus et amator peccatorum, qui delicias tuas testatus es esse cum filiis hominum, propter hominum homo factus es infinitem porum, memento omnes premeditationes et intimi morores quem in humano corpore sustinuisti instante salubere mai passionis tuae tempora in diu corde accorde preordinato memento tristitiae et amaritudines quam in anima taipso tastantia habuisti quando in ultima cena discipulus tuis corpus et sanguinem tuom taridisti pedis eoram lavisti ac dulciter eos consulando imminentem passionem predixisti Memento omnis tremores angustia et dolores quem in tuo delicato corpore ante passionem crucis tuae pertulisti quando post trinam orationem et sanguinem sudorum ayudo tuo discipulo tarebares ab electa gente capia bares a falsis testibus accusabares a tribus iudicibus in iuste iudicabares in electa civitate in pascale tempore in florida corporis iuventute in ocentar damnabaris vesta propria exuabaris et vestibus alienis et duabaris cala aculis et facia vela bares. alapis ala ad columnam liga baris flagella baris spinis corona baris arundina in capita feria baris et enumerabilibus alias columnias lacera bares. da domini deus mihi quaeso ob memoriam harum ante crucem tuam passionem verum ante mortem meam contritionem putum confessionem dignum satisfactionem ac omnium peccatorum remissionem amen Pater nostri qui es in caeli sanctificatur nomen tuum ad veniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut et nos dimitte mustibus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos amalo amen Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio secunda, o Iesu, mundi fabricator, quem nulla dementio vero in termino metitur, qui terram palmo concludis, recordare amarissimi dolores tui, quem sustenibas cum iudaii sanctissimas manus tuas, ad crucem abtusis clavis primo affixarunt, et ad perforandum delicatissimos pedes tuos, cum non eses conveniens voluntate eorum, dolorem super dolorem, vulneribus tuis adiderunt, et sic te crudeliter destraxerunt, et extenderunt in lungum et latum crucis tuae, ut disauerentur compages membrorum tuorum, deprecorte per huis modi, sacratissimi et amarissimi in cruce dolores memoriam ut des mihi timoram et amoram Tuum. amen Pater noster qui es in caeli sanctificatur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut et nos dimitte mustibus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos amalo amen Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio tertia, o Iesu, caelestis medice, recordare linguares, liuares et dolores, quos in alto crucis per lovatus. loatus. Passus es in omnibus delicaretis membris tuis, quorum nullum in statu recta permanserat, ita ut nullus dolor similis tuo dolori invenertur quia a planta pedis usque ad verticem capitis non fuit in te sanitas et tamen omnium dolores immemor patrem pro inimicis pia exhorasti dicins pater ignosci ilis quia nesciunt quod faciunt per hanc misericordiam et ob memoriam Ilius Dolores concede, ut hec memoria passionis tua emerissimae sit omnium peccatorum meorum plena remissio. Amen. Pater nostu quies in Caelis santificatur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, secut in caelo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et mita nobis de nostra, secut et nos de mita mus de bitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationum, se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus virtus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio quarta o Iesu, vera libertas engalorum, paradisus dedaciarum, memento more ores, roras quae quo cum omnes inimici tui quasi leones ferocissimi te cecums et colapisationibus, conspuitionibus, ungulationibus, ceterisque poenes inauditis te molest davarunt, per has poenes et per omnia contumiliosa verba, dorisima qua tormenta, quibus te domini Iesu Christe, omnes inimici e fixarunt, te precum corte ut liberes me ab omnibus inimicis meis, visibilibus et invisibilibus, et dones me sub umbra alarum, tuorum ad perfectionum, salutis eternae pervenira. Amen para nostra quia sin caeli scientifica tuum in tuum ad veniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra PARAM nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut et nos dimitte mus nostris et ne nos inducas in tentationum se libera nos amalo amen ave maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus rotus ventris tui jesus santa maria mater dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora motis NOSTRA. amen la quinta, o Iesu, speculum claritatis eternae, memento ilios morores, quem hobuisti quando in speculo serenissimae maestatis tuae conspexisti predestinationem electorum tuorum, per merita tuae passione solendorum, et reprobationem amolorum, per sua demerita damnandorum, et per abissum miserationes tuae, qua nobis perditis peccatoribus et desperatis tunctcando luisti, et quam latroni in cruci exibu isti dicens, hodia mecum eris in peridiso, rogo te, pie Iesu, ut facias mecum misericordiam in hora mortis mea. Amen. Pater nostu quies in caeli santificatur nomen tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua, secut in caelo et in terra, param nostrum quotidianum da nobis hodie, et mita nobis de nostra, secut nos de mita mus de pittoribus nostris, et ne nos inducas in tentationum, se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus virtus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen ratio sexta orex amabilis et amica totus desiderabilis momento ilius morores quem habuisti quando nurus et miserabilis in cruce pependisti et omnis amici et noti tui adversus te et nullum consolantem inveniabas nisi solum delectem genetricum tuum in amratudine anumae suae tibi fidelissimae astantem quam discipula tuo comandasti dicens mulier ecce filius tuus rogo te piesem Iesu, per gladium dolores, qui tunc eus animam per ut compatia ares mihi in omnibus tribulationibus et afflictionibus meis corporalibus et spiritualibus, et da mihi consolationem in tempora tribulationis et in hora mortis mea. Amen. Pater noster qui es in caeli sanctificat tuum nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut so et nos dimitte mus de patoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a amen Ave Maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus Santa Maria mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen Oratio septima o Iesu, fons in exhausta pietatis, qui ex intimo dilectionis effectu in crucet existi, sitio, scilicet salutum generis humane, accende quae so cordium nostrorum desideria ad omne opus perfectum. Et sitim carnales cancupes gentiae, aistum mundinae delectationes in nobis penitus refrigera et extingue. Amen. Pater noster quies in caelis santifica tu tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua, secut in caelo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie, et mita nobis de nostra. Secut et nos de mita nostris, et ne nos inducas in tentationum, se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus rutus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio octava, O Iesu, dulcero cordium, in ginsque suavitas mentium per amaritudinem eceti et felis quam pro nobis degustasti in hora mortis nostrae concede nobis corpus et sanguinem tuum digne capere ad remedium et consolationem animarum nostrarum amen Pater noster quies in caeli santifica tu in tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua, secut in caelo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie, et mita nobis de nostra, secut et nos de mita mus nostris, et ne nos in ducas in tentationum, se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus rutus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio nona o Iesu, regales virtus, jubilusque mentalis, momento angustiae et dolores quem passus es, quando prae mortis amaritudini, et judaerum insultationa, cum magna voce tea Deum, patre der lictum, clamasti dicens, Deus meus, Deus meus, ut quid dera lequiste per hanc angustiam peto a te, ut in angustiis nostris, non dera linquas nos, Domini Deus noster. Amen. Pater noster qui es in caeli sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut et nos dimitte mus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a amen Ave Maria gratia plena dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus Santa Maria mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen Horatio decima o Iesu Alpha et omega vita et virtus in omni tempora recordare quod a sumo capita usque ad plantam pedis te pro nobis in aqua passionis demersisti. Propter latitudinum et longitudinum vulnerum tuorum doca me per verum caritatem custodira latum mandatum tuum nimis pacatis demersum. Amen. Pater noster qui es incaili, in caeli sanctificetur nomen tuum ad regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra. Secut nos dimitte mus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationum se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus rutus ventris tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio undecima, o oh Iesu abyssus profundissima misericordiae rogo te propter profunditatem unerum tuorum quae per transierunt medullum osium ac vescerum tuorum ut me sumersum in peccatis emergas abscondasque me in foraminibus unerum tuorum a facia irae tuae donec patrantiat furor tuos domine amen Pater noster qui es incaili, in caeli santificat tuum nomen tuum ad veniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut et nos dimitte mus de nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a malo amen Ave Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus Santa Maria mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen Oratio duodecima o Iesu, veritatis speculum, signum unitatis, caritatis qua vinculum, momento multitudinis innumerabilium vulnerum tuorum, quibus assumo capitis usque ad imum pedis vulneratus fuisti, et sanctissimo sanguine tuo rubricatus, quam magnitudinem dolores in varginia carne tua, petulisti pronobis, pia Iesu quid ultra devuisti facera et non fecisti, scriba quaeso o pia Iesu omnia vulnera tua in corda meo preteusissime sanguine tuo, ut in ilis legam doloram tuam et mortem, ut in gratiarum actiona usque, in finem iugiter perseverum. Amen. Pater noster qui es in caeli sanctificat tuum nomen tuum ad veniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra secut et nos dimitte mus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos amalo amen Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus virtus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio decima tertia, O Iesu, leo fortissima, rex imortalis et in vitisime. Memento dolores quem passus es cum omnis viris cordis et corporis tui penitus defecerunt et inclinato capita consumatum est dixisti per hanc angustiam et dolorem miserere mei cum anima mea in ultima consumationa exitus spiritus mei anxiata forit et contrabata amen Pater noster quies in caeli santifica tua nomen tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua, secut in caelo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie, et mita nobis de nostra, secut et nos de mita nostris, et ne nos inducas in tentationum, se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus rutus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostrae. Amen. Oratio decima quarta, O Iesu, una genete altissimi patris, splendor et figura substantiae eus, momento obnixae commendationes, qua patri spiritum commendasti dicens, in manus tuas, Domine, commendo spiritum meum, et lacerato corpore, rupto corde cum valido clamore, para visceribus misericordiae tuae pro nobis redivendes, experasti, per hanc pretiosissima mortem precorte, rex antorum comforte mea resistendum diabolo mundo carni et sanguinem ut mundo mortuus tibi vivam et in novissima hora exitus mei suscipe ad te revertendum spiritum meum exulem et peregrinum amen Pater noster qui es in caeli sanctificatur nomen tuum ad veniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie et dimite nobis dimite nostra. Secut et nos dimite mus dubitoribus nostris et ne nos inducas in tentationum se libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum benedicta TUUM in et benedictus rutus ventris tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc in HORAM motis nostrae. Amen. Oratio DECIMA quinta o Iesu, vitis vera et fecunda, momento superfluentes et abundantes effusiones sanguinis tui, quem tu sicut de botro expressum copiosissime effundisti quando in cruce torculor solus calcasti, et lancia militari perfoso latero novi sanguinem et aquam propinasti et ut nec minima gutta in te remunerat et temum quasi mir hyphas in altum suspensus fuisti et delicata caro tua iwanuit et liquor viscerum tuorum exaroit et medulla osium tuorum et marcoi per hanc amarissimam passionem tuam et pretiosi sanguinis effusionem pie Jesu precor te suscipi animam meam in agine mortis mea Amen. Pater noster qui es in Caelis, sanctificatur nomen tuum ad veniat regnum tuum fiat voluntas tua secut in caelo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis dimitte nostra. Secut et nos dimitte debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationum sed libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus virtus ventris tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora motis nostrae. Amen conclusio o domini Iesu Christi, fili Dei vivi, suscipe hanc orationem in amore illo super excelenti, in quo omnia venera tui sanctissimi corpore sustinuisti, et miserere mei famuli tui, et omnibus peccatorebus, cuntisque fidelibus tam vivis, quam defunctis da misericordiam, gratiam, remissionam, et vitam aeternam. Amen. In nomine Patris et filii et Spiritus Sancti. Amen.